salpui dibulus ibana maakahuta do lumban magcamita lao mamakitahon hakajau ni debata nasapuluway do dongan na deba pagapuan ng pinamalum siyan akato dinajahat dokot siyan pagsahiton ima si Maria na maguwag Magdalena na tinadikon ni pitu to dinahodag doho si Johanna dongan sari penisipusa juara bagas ni si Herodes doho si Susana go ditorop na asing na manatap ipana siyan sinago dongan na sida asadong po ngutorop jolma calamaruan tu jolona siyan akka hutai sude magupama maibana nalauma sa halak panabur manaburon buni jadi dinamada buri ibana adong madeba na mamitik tu dalan kebetak dege mai cara dipaguti pirong na magtonga-tonga langit na deba madabu tu batu cala dong tubuh rahagma alaso maraik na deba madabu tu tonga-tonga ni paksi hupian jala rap tubuh masih hupii dipisat mai ia na asingi madabu tu tanon tinggani cara dong tubuh dipabueron masaratus lopit dong didok songoni di jauhon ma hamu akapak pinggol na magbinege pinggol upamai disukut akasisian na maibana tengok tu upamai kape didok ma dilihon do tu hamu pamotuan di hahomion ni harajau ni depata alai bakite-hite upamaro tu akan asing asa unang diida nang pedi biaring cara unang diatusi nang pedi bige alai on ma umpamai ia boni I hata ni depataro angkona di dalani ima akan naumbegesa tungi o masih polisi dibuat mahata isian wahana sida asa unang poksea nasida unang dapotan haluaon anggona dibatui ima akan alaswa majakon hatai dung dibege alai dang magurat nasida sangobas no nasida poksea cala di masa pengujunan magbalik nasida anggona bada butuh paksi upiani ima akan naumbegesa gabe lao manasida hapusokan binai ni pakosohon amoga andot hahisapon ninguluon cala dang maturas pagbuena alai angko natu tano nadenggan ima akan nama meop hata binegen ai di bagasan kohana bonak jala nadenggan gabe saut magpagbue di bagasan habengeton alai dang adong napagalakon palito gabe dihukum pun apang tusi manang dibain tutuguni parate tu papalituan do dibain asa diida akan agoi palitoi alai dang adong nabuni nasopatag muse cala dang adong nasimo nasotakas tadau muse jala mulop dibaini pamarat hamuma panang songo dia pagbineke muna aitu pagadongan Leonardo alai buaton ma si naso pagadongan naso adong di ibana di rohana tungi Roma inana do aka anggina manopot ibana gabe dang tagbain satol khas tujolona dibain tokop ni halak alai jala adong mana pabawan tu ibana inangmu dokot anggimu jongjong di balian dang naik idaun nasida doho alai ni najis mamadau nasida akaon na umbege cala mamangarengon hata ni debata ido dainang ido anggiku jala tina sadari bongot maibana tu pagau gap dokot akasisiana laos didok matu nasida tatagi pagi matawi dungi bohat mana sida dinamak pagawi nasida nok matana jadi turun mahaba-haba siapa lotus tutawi kabeli sakopi galubangi mana sida pola tagmara jadi dapoton nasida ma disungguli ma jadi dapoton nasida ma ibana disungguli ma ia hata nasida guru namago mahami dungi hehe ma ibana ona hata ma alogoi dohot galubang ni aiki di bahen gabe soma jalan menak alai ni nama batok nasida di dia do hapau siau muna alai mabiar do nasida hukut lokang jala masih patuhan halak dia mau nulaning
kari aka logui lohot aka aiki dipaksa cala dioloi do ibana. Maglayak na sida tuluat gadara todokon ni luat Galilea asadong tagdarat ibana dapat sama sada halak isi ni hutai pakto dinahodag nunga na niya leleng na dang olo be magabit cala dang olo mian dijabu ay dia kapag badan do ibana alay isi idida Jesus menganggui ibana manukap di jolona cala gogoma suarana madok maghuao tuwau ala Jesus anak di debatana tumibulu hele-heleko unang awak sahi tidok Jesus toto di nahodari huak sian jolmai nunga jod di sogo ibana ngabe digati jala di biakon halak ibana lau mangaramoti alai dirapui to di do aka ihoti jala di hida ibana tu halongonan disuku Jesus ma ibana aise kuarmu kabe di dogma loksa doau ai torop do todi nas jahat seorang tu ibana. Los dedek nasida ibana unang dipaksa nasida turun do banu atogo. Ale arong madisidi gobiani bai bisa pungona balkan na mancapali kabe di pangido asa di loas nasida mambongoti akai jadi dioloi ma. Kabe huak matodi na jahati sian jolmai dibongoti ma akai babii jadi mabubuk ma nasapunguan babi isian huga tu tau las mati mokap alai dung di ida akapang mahani namasai mapurus mana sida dibagi tau mai di huta do hot di akal dadang gabe huang mana sida magdida nau masai ida poton ma Jesus jadi jepang nasida mahalak nam jahati magabit cala maroha udu di lapung pak ni Jesus jadi hata hutan mana sida alai akan magdidasa ido pabo aun tu nasida pangalahu ni hama malum ni nasinorangan ni akaton ni nahuragi jadi dilek-lek saluhut pangisi ni luati luat humaliang kadara maibana asa sumurut sian nasida ai biahatun situturu nasida los pongot tu parau maibana lau murak dedek halak na tinadik konito dina jahati do ibana na indonganan na ibana nian ala di palau do ibana ni nama muli mahotu jarubum pajojok masa luhut na binahen ni dipata tuho jadi lau do ibana dibagi tau ma disadogo dai nasa na binahen ni Jesus tu ibana asa dung mulak Jesus dicakon atau pido ibana ay nunga di mahian ibana jadi goma sahalak nama kuak si Jesus situan ipagugang ido ibana dipatuk madirina tu colong di Jesus mangelek-elek ibana asago tu jabuna ay mati-mati ne do guna si sada nama humuk 12 tahun jadi lau mandapotun tu si hona sosak ma ibana di baina togobi dunia dong mapagopuan sahalak nong 12 tahun leleng na maksaiton bulan nong ngadi pasuda aktana tuaka pandauni so tak pamalumsa ido nago mandapoto Jesus sepudi madijam magapun urosna jadi mandi kong motok ma mudangi kabidio Jesus ma isi doi na macam au dong sude maswadau ni nasi Petrus rap dohot akadongan nama guru na toropido manosak cala mawajoti ho ala ini na Jesus do adong do na macam au ai hui lala kuak do gogosian au dia tusi pagapuani ma nasobudi hape pambainan nai jadi aka hitung maro disomba ma ibana di pajojok ma di colo ni salu na toropi alana umbai na di jama hodi hama malumna di nasato kini gebinin na mamadok ibana hapok siang mido na palu ko inang nagrami mahomuli maka taoni do pe ibana adong manago sian jabu ni situ ni panggugo ni matok nunga mati bugumi unang belu jai gui ubege Jesus dialusi ma ibana una koma biak asapok siaho semangolu do ibana
dong satu jabu dang di luas pongot halak do kondisi Petrus Johannes Tohasi Jakobus aku niama dohot ina dindak danaki tangis to sasude mangadungi namati alini nama unang hamu tangis aidang namati ibana namodong do gabe dipake nasida ibana ala diboto naung mate ala ditako ibana matangana di johon ma hehe mahobutet gabe mura mahosana jadi manigo hehe ma didokon Jesus ma lehonon dak danaki mangan tang malimana tokas nai alai di popai ma nasida unang di hatau nama sai